Huvitav, et rõngad on kõik kohakuti või? What? Kas see on vana tüübi kolb? 2. No peab olema jah, 1,5 on muidu. See on 2 jah. Nagu näha on juuresolevalt pildilt, et otsus sai vastu võtta mootor ikkagi täitsa paljaks, kolvid laua peale, kolvid on siin, et ära inspekteerida, et ei oleks üllatusi. Eelmise video lõpus ütlesin, et tehke oma vanused, kuidas teha säästuremonti või teha full rebuild. Ja kuna see video ei ole veel välja tulnud, mida te eelnevalt näete ja me filmi muud peale, siis mina ei tea, mida te kommenteerinud olete, aga ma võin oletada, et te tahtsite, et me teeks ikkagi täis rebuildi korraliku, et me ei müü kellegile õlivõtvat pommi. Muidugi. Nii, ja nüüd on siin pusitud nende asjadega. Otse loomulikult turbo äravõtmisega peab ikkagi üks tikkpolt pooleks minema. Seda on nüüd siin tehtud, kuumutatud, igat pidi keevitatud. Noh, ilusast köndist on järgi jäänud, mitte ilus könt. Ja see on nagu näha, see on siukse nurga all ka veel siin sisse läinud, et see ei ole otse, vaid ta on siukse nurga all. Et meie elud on otsa saanud 3 tükki, et saad keevitada mutreid, kas need on kõik kuumad või? Saab ühte katsuda või? Näite. Keevitad köndi otsa niimoodi ja siis ta murrab järgmisest kohast ennast ära. Kui nii kaugele oled jõudnud, nüüd enam kuhugi keevitada ei ole, siis on vaja puurima hakata, tuleb otsa ilusti puurida ja ära kermestada ja enne ei ole mõtet seda plokikant remonti viia. Seda te nägite, mis eelmine kord viga oli, ma näitasin seda klappi, põlenud klappi. Keegi on ammustanud siit tükki ära, nüüd on veel eriti hästi näha see, mis see põhjus on, ma ei oska öelda. Pihustid läksid selles mõttes stendi, saame teada, kas pihusti häda on. Ja suure üllatusena ma võin öelda, et see mootor ühe korra oma elus on olnud sellises faasis juba ennegi. Sellepärast kolvid on juba vahetatud ja kepsud. Ehk see tähendab seda, me võtsime ära, võtsin siit kolmisõrve ära, see on 23 millimeetrit, see tähendab, et see on uuendatud. Ja tegelikult ilmselt, kui siit kepsu pealt koodid ja asjad otsida ka, siis keps ja kolb on kunagi vahetatud ja see õlirõnga vahe tehasest tulles oli neil see tüüp häda, oli 1,5 millimeetrit, siin on juba 2 millimeetrit. Et me selle järgi võime oletada, et seda on ühe korra tehtud. Ja siis mul plahvatas idee on ja. Karel on neid mootorid teinud, no ma julgen välta 20+ tükki. Mul oli kunagi nendest kolvidest üks suur riit Forsis omal ajal ja sellel autol on Forsis hoolduskleepsud. Kas võib olla saatuse tahtel, äkki ma ise olen kunagi selle remondi ära teinud? Küsin Taneli käest, kas ta saab autonumbrile ajalugu vaadata, kas see on Forsis tehtud. Kui sealt välja ei tule, ma küsin esindusest, äkki on esindus teinud selle, aga keegi on seda teinud juba. Nii et mis selle auto läbisõit oli, ma ei mäleta, ma panen siia, see oli midagi 300 000 juures. Ehk esimene tehti siuke 100-150 pealt, nüüd on mingi 300 vist ees või ei olnud nii palju. Nüüd on uus ring. Ja mis see häda on? Inimesed, vahetage õli. Seda on nüüd hästi raske näidata, aga proovime. See on õlirõngas, siin peaks olema väiksed augud sees, et õli ära skreipida siis selline seina pealt. See on kõik, näete, digitagi täis koorunud. Siin on siuksed väiksed augud peaks olema. Tegelikult oote. Äkki uue rõnga pealt on ilusti näha. Paneme siis kvaliteetsed Kolbenschmidti rõngad. Näete, rõngad tulevad niimoodi ilusti paki sees. On näidatud, kus mis rõngas käib. Võtad siit sahtlist välja. Viimane on õlirõngas. Kuule, meil üle lend. Saatel on tühi. 4 ei olegi. 4 ei olegi. Näed, siin on hoopis. Tuleb võtta see õlirõngas välja. Ja need on uue disainiga. Kolbenschmidtil on teine disain. Vahivärki. Kui nüüd vana disain originaalil on, näed, hästi pisikesed augud on iga, ütleme, 5 millimeetri tagant. Siis Kolbenschmidtil on, näed, lõhe, kus on õli see äravoolu värk. Näete, arendused jälle. Võib-olla nüüd kestab rohkem kui 100 000. Ja kolvil on ka tegelikult, ongi augud peavad sees olema. Esimese generatsioonil ei olnud neid õli äravoolu auke. Et õli peab puhastama ka rõngast ise niimoodi, kui ta skreibib ennast üles alla. Et räägime siis võib-olla siin videos detailsemalt sellest mootori elust ja olust, mis siin veel tüüpvead on, mida vaadata selle mootori puhul. Niimoodi, et tuleb üks detailne mootori kokkupanemis. Ma ei julge öelda, et see tutorial on, aga ta on väga informatiivne selle 2-liitrise 1.8 TFSI mootori kohta.
recoili on vaja siia. Aega läks, aga asja sai siin kamba peale. Neid võiks koguma hakata, neid droone. Victory. No ütleme niimoodi, et see on pool võitu. Kuna nii raske on puurida seda, et siin ei ole millegiga toestada seda ega teha abinõud ja puurpingi alla siia ka ei saa panna, et oleks hea otse vaata tugevalt lükata, et see on käsitöö. Aga käsitöö läks natuke viltu ja pesa sai haiget, aga õnneks me saime ta ikkagi kätte siit niimoodi, et me saame siin selle suuremaks puurida ja panna recoili sisse, uue niidi nii-öelda, siis ta saab originaal selle M8 peale tagasi teha, et näete, mis nurga all need poldid siin on eriti nõme. Ja nüüd tuleb plokikaan puhtaks pesta ja saata remonti. Siis tehakse, lihvitakse ära, vaadatakse klapipesad üle ja mõned uued klapid tellisime ka, et kui häda on, saab alati uued panna. Kuidas saab rõnga vahesid tahmast puhtaks teha? Näitan teile TikToki lifehacki jälle või? Võtad vana rõnga, murrad ära niimoodi ja siis saad ilusti lükata siit põhjast. Niimoodi näed, kus tuleb tahma. Tahm tuleb kõik kätte saada rõnga alt. Et kahe ülemise rõnga vahel ei ole nii palju tahma, enamus tahma on siin selle rõnga all. Siit tuleb kõige rohkem. Mõnus. Tuleb kõik need ükshaaval ära puhastada, siis saab uued rõngad peale panna. Kui head peavad olema mekaaniku silmad. Karel on vana, tal on okulaari vaja. Ma ei tea, kas kaamera silm näitab või? Siin on üks kiri. Seal on kirjas top. Your top notch. See tähendab seda, et see rõnga pool käib ülesse. Kes seda ei tea, teeb mootori remondi uuesti. No tegelikult vast nii hull ei ole, aga oluline on ta ikka kõiges asendis panna. See õlirõngas on nagu kõige väetim tavaliselt, see on nagu kõige siuksem hapram ja õrnem, sellepärast on seest tühi, vaata, see vedru käib siia alla, see rõngas peab siia peale käima ja tegelikult on olemas spetsiaalsed rõngatangid ka ja rõngas siis peab alati käima siin ilusti vabalt ringi. Võtame järgmise rõnga. Siin peal on ka kirjas top, see on juba nagu vähe suuremalt ja nendel ongi näiteks vahe. Et sa saad aru, kui toppi ei ole kirjas, siis tegelikult sa näed, et siin on nurk on ära. Ma ei tea, kui hästi see näidata, näe, siit poolt on paremini näha. Et üks nurk on nagu trepp on. Trepp peab olema allapoole alati, kui ei ole kirjas, kui kas on top või bottom. Ja miks neid rõngatange on ka, öeldakse, et ei ole hea venitada rõngast nagu siuksesse asendisse, ideaalis. Ja need on nii elastsed kolvirõngad, et nendel ei ole häda. Vaata, Karel ei ole ammu mootorit teinud, tegelikult tulebki kolvi, enne kui neid rõngaid sinna kolvi peale asetad, tegelikult tuleks kontrollida, mis ta on. Nii, alustame, mis see on, 48 või? Nii, see paneb 45. 45 ei lähe. Siis 25. No, 25 on täpselt nii, et hakkab vaikselt haakima. 28 on hea. Tundub. Pigem on. Ood Raul. Mida ei tea? Eestest tee ju. Standardmõõd käib ka, see on kulunud ka veel natuke. Järelikult rõngad on enam vähem. Et hea saaks, tuleb silindrid üle ka hoonida. Et nende mootorite lugu ongi see, et need tulid tehasest välja ja osad autod said sõita 60 000, osad 80 000. Ja nad hakkasid õli võtma. Ja ikkagi nii palju õli, et 1000 kilomeetri peale liiter ütles tehas isegi, et kind of on normaalne. Aga see asi ikkagi läks nii hulluks nendel mootoritel, et osa autod võtsid mega palju õli ja lõpuks see õli sattus silindrisse nii palju, et silindrid hakkasid vahele jätma, et need mootorid töötanud üldse. Ja tehas väga alguses ei tahtnud oma viga tunnistada ja lõpuks nad midagi siis nagu tunnistasid ja tegid kompromissremonte ja need, kes ikkagi viitsisid nendega palju vaielda, said vist tasuta remondid ja uued mootorid. Ja mingi aeg tehti neid 50% soodsamalt ja nii edasi. Üks asi, millest me rääkisime, olid kolvirõngad, peenikesed. Ja teine asi oli tegelikult see silindri hoon, mis siin on, et ma panen siia klipid ka eraldi. Et see hoon, ütleme niimoodi, et tehasest juba ei olnud hea.
see on ülehoonitud pilt siin, et see ei ole päris see, mis tehasest tuli, aga hoonijäljed olid liiga suure nurga all ja see õli ära nii-öelda valgumise asjaga tekkis ka probleem. Ja niisugune käsivahend on olemas, siis saab käsitsi üle hoonida, et ei pea mootoriplokki viima sinna nii-öelda machine shopi. Siit võtad kulfiõli, natukene paned siia silindrisse ilusti ja siis saad teha vigl. No võt, nii käibki, et Hansul oli teistsugune see käsihoon või nagu teise disainiga, et seal oli see lahti keeratav kividega. Neid on igasuguseid käsihoone. Et see ongi siuke lahendus, kui silindriplokk on korras, et teda ei ole vaja väga igatpidi kuidagi pingis teha, siis tegelikult saab niimoodi teha ja omal ajal sai neid väga palju tehtud ja probleeme ei olnud. Nii, ja nüüd ongi see, et panen enne pärast selle klipi siia. Nüüd milliseks see silindrisein muutus, siis et ta on siuke säbruline, igat pidi on need sooned seal ja õlil ongi seal hea olla ja rõngas tõmbab seda puhtamaks. Et kui see on liiga klaas ja peegel sile nagu enne, siis ei ole see hea. Rõngatel on ka ju rõnga vahedel on oma asukoht tegelikult, et neid niimoodi ei ole hea panna. Siit hakkab tuli läbi käima, et teeme kompressiooni ja tule elu natuke raskemaks, siis nagu seifi vaata, pöörad selle temale vastu. Iga rõngas võiks olla siis 120 kraadi nagu erinevast sellest august, et õlirõnga keerad ka siis põhimõtteliselt omakorda siia. Siis on sellel boostil laburent, kus läbi tulla, vaata, siis ta peab siia minema, järgmise nurga taha ja tulema niimoodi. Et kui ta lihtne läbi on minna, siis ta kulutab midagi ära väga kiiresti. Aga ma ei tea, kui kiiresti tegelikult. Pole kunagi katsetanud. Ei viitsi katsetada ka. Tibake õli ka igale poole, kes see kuivalt ikka midagi kokku paneb. Ja siis tuleb see siia pressi vahele kinni keerata. Nüüd ajad need rõnga vahed sassi kõik, siin nüüd paned uuesti paika jälle. Siis panete siia ja ei pane tervet kolbi siia sisse, vaid sa paned ainult selle osa, mis on vaja rõngastes suruda. Sellepärast, et see seeliku osa, mis läheb sinna silindrisse, see siis tsentreerib selle kolvi ära, et ta hakkab enam-vähem otsa minema. Sellepärast, kui sa kõik ära katad, siis sa hakkad lihtsalt peksma seda jumala valesse kohta. Üle tummine tööriist on see. See pole meie oma, see on Hansu oma, sellepärast Hans ise oskab kasutada võõra mehe käesi tööd. Et see ei ole täitsa hiinakas, see on see kvaliteetne mingisugune. See on meie oma ei võtnud kirjelist. Ei, meie oma ei võtnud ja see on vähe kvaliteetse hiinakas. Tõmbame siia lihtsalt juti peale, siis me teame, kumma pidi käib. Need on murtud kepsud, mis see tähendab seda, et nad on mingil määral on juba ette ära murtud. Aga tegelikult on niimoodi, et kui need originaalist karbist tulevad, siis selle jaoks on eraldi manual, kuidas neid lahti murda. Vaagi õpetus on, paned sinna kruustangide vahele teatud kõrguse peale ja siis lööd teatud nurga alt seda siia pihta ja siis ta teeb klõmps, siis ta murrab ära nii. Et see peaks olema nagu väga hea siis kontakt kahe selle pinna vahel. Kutsutakse murtud kepsudeks. Kolvi peal on olemas nool, kuhu poole ta käib. Ja käib siis selles mõttes, et rihmaratta seibi poole. Ja kui sa neid kolbe ja kepse omavahel ühendad, siis seal öeldakse ka, et ühed täpid peavad jääma siis facing to the välja poole noolt või sissepoole. Kuna me neid siin lahti ei võtnud, siis me teame, et nii ta peab olema. Siis on mõistlik keerata väntvõil niimoodi, et see saale osa on kõige all. Siis paned siia, saalesid ei hakka vahetama, kuna need näevad täitsa tutikad välja. Paned siia head kulfiõli ja siis asetad ta siia silindrisse. See neinad määrid ka õliga ära. Vaatad, et on ilusti sirgel. Koputad abinõu vastu ja siis vaikselt toksid kolvi oma pessa. Üleliigset jõudu kasutada ei tohi, et kui ei lähe, lööd kõvemini, siis on midagi valesti. Siis tuleb uuesti välja võtta, uuesti abinõust lahti ja inspekteerida, et ta peab minema ikkagi suhteliselt lihtsa vaevaga. Ja nüüd sa saadki alla lükata, võtad siit selle vastu, teeb su sõrme ja paned ta vänta õige koha peal. Ja nüüd on repeat veel 2 korda. Mõtle, et see on Ridal 4 mootor, lihtne. Aga mõtle, kui sul oleks V12, V16, juba mõnusam töö. Maailma parim abinõu, millega neid panna. Et soovitan soojalt.
kõigile motoristile ja tulevikust mehaanikutele, et noh, esiteks see on nagu universaalne, sa pead 10 korda raha raiskama, see ei maksa midagi ja hästi nagu hea töövahend. Aga paneme jutumärgid nüüd ka igale poole. See on tegelikult see kõige odavam, sellega saab kolbi sisse panna, pool maailma paneb, aga väga ettevaatlik tuleb olla, et rõnged ära mitte lõhkuda. Piiks ja raha läheb. Paco, newtonmeetriline võti, vaata siin sa isegi, kui te ei näinud, siis ma võin taustavalguse põlema panna, sorry. Elektrooniline, siin saab, vaata nüüd uniteid saab ka vahetada, miks taustas näe valgus. FPL-idele saab panna, in-LPL-idele, newtonmeetrid. Tähtsad asjad tuleb alati newtoni kinni keerata. 30 newtonit muidugi selle võtme jaoks on nagu mingi nohu, vaata. Ta ei saa soojakski. Ma pean igaks juhuks hästi vaikselt tõmbama ka, nagu te näete, jõuõlg on hästi suur. Ja kui te näete, siis numbrid jooksevad siin ja külje peal on tegelikult valgusriba ka, mis näitab, kui te olete jõudnud õige kohani, siis ta teeb piip, aitab Karel, ära üle pinguta. Võtame järgmise. Sükse suure võtmega on hästi näljakas keerata, nagu ei keerakski. Mitte midagi ei tunne, vastupanu ei osuta polt igal juhul. Hoiad lihtsalt võtid tagasi. Ja ma pean võtid tagasi hoidma, ise enda käega ka nagu ettevaatlikult siin keerama, muidu ma keeran üle äkki kohe. Hoiame. Nii, tuli. Ja siis nüüd saab panna mitu kraadi tahad. 90 kraadi tahame. Ja hakkad uuesti, võtad siit peale. Nii, ja nüüd ta näitab sulle, näed, kraade, samamoodi. Kraadid lähevad, kuule nüüd hakkab tundma ka midagi juba. Ussu raisk, imelik hakkab juba. Hopsti, 90 kraadi. Tegelikult võtid saad ise kontrollida ka, ega võti mingit nalja nüüd ei tee suga, vaata. Kas tuleb 90 kraadi või? Kas tuleb täpselt siia või? No. Topelt kontrollitud. No piparkoogi tädi, kaugel jõulud on? Varsti kohe tulevad. Tee käsi soojaks. Ja kui koju lähed, siis teed ka täpselt sama kujuga piparkook. Ei taha. Volkswageni õli Passati kujuga. Ei taha. Silikoni osa on tähtis, seda me oleme läbi aastate õppinud, seda ei tohi panna palju, seda ei tohi vähe panna ja ma ei tea, kes ütleb, kus see kuldne keste on. Äkki on see? Ütleb see, kas lekib või ei leki. Jah. Kui vähe sai, siis lekib, kui palju sai, jookseb motor kotti, nii et kahte piil saab teada. Õlivõtturisse lähevad kõik tükid, siis on hästi paha, et uued mootorid täna on, tihendeid on vähe. Enamus on kõik silikoni põhjal. Üks põhi on all, siis käib õlipump on näed ketiga, siia käib eraldi veel pinguti, siin on veel vahevõllid ja kett. Keti majandusest räägime kunagi siis, kui jõuame sinna, siis käib vahetrei siia, mis on õli loksumise vastu, siin on ülerõhuklapid ja nii edasi. Väga kompaktne värk on. Ja siis käib veel üks metallpõhi. Õli tasemeandur ja õli tempi näidatakse siit. Tilulilu. Mis on see, ei suuda otsustada kuu poole panna või? Ei. Ta siia ikka. Siit seest poolt niimoodi lähed. Plokiga on remont meie poolt veel, et plokikaand käis remondist tegelikult Hansu käes. Hans tegi näete siia kõik klapid ilusti puhtaks, uueks. Nagu näekski kõik klapid uued välja, tegelikult need on puhastatud. Ühes silindris on kõik uued klapid siis. Ja pea on lihvitud, juhtpuksid on kontrollitud, uued klapisääre tihendid on. Ja nüüd lõpetasime selle remondi, mida me siin vussisime, et panime siia sisse liidi. Tegelikult ongi selle jaoks üks komplekt olemas. Et siin on erinevad mõõdud siis keermetega ja keermesammudega ja siis on need abivahendid siin, et sa keerad selle keerme taastaja sinna sisse, et sa saad augu vajadusel suureks puurida, täpselt puurid on, siis sa keermestad üle. See ei ole tavaline keermepulk, see on mõeldud täpselt need omavahel kokku, et niisama ei saa ja siis sul on see niit. Saabunud on ka varuosad trodo.ee-st ja nagu teada on, kehtib seal Vampirio sooduskood ja varuosasid läks seal autole see palju vaja. Autol tuleb hooldust teha, õlifilter, pihusti tihendid kõik uued. Pihusti tihendid on eriti ägedad, need on mitmest osast koosnevad klambritest ja asjadest. Siis otse loomulikult sellel autol on tüüpviga, vända taga simmer.
selle paneme uue. Siin on olemas plokikaane poldid, neid läheb meil kohe vaja. Siis on olemas ketikomplekt nii-öelda sellele põhiketile. Näete, ina kvaliteetsed tooted. Siin on tallad, pinguti, isegi ketimääre on olemas. Ja siis tihendite komplekt. Tänapäeval on hästi popiks läinud tihendite komplektid. Vanasti pidi kõiki hakkama ükshaaval otsima, üle tüütu tegevus. Aga kui sa saad mingi tihendi koodi ja sa lööd selle sisse, siis Trodo kataloog pakub sulle erinevaid neid tihendi komplekte. Et nüüd on näed summuti tihend, siin on vaakumpumma tihend, ma näen. Siin on väga palju erinevaid väikseid tihendeid. Siin on ketikaane tihend, sisselaske kollektori tihend, põhiline plokikaane tihend, veel väljalaske tihendeid. Kõik asjad on olemas. Niimoodi, et soovitan kasutada Trodo kodulehte, lööge autonumber sinna sisse, saate kasutada vampiire ja sooduskoodi. Neid on 2 erinevat versiooni, need lingid leiab ka alt ja kirjelduse. Üks on siis kuni 50 eurosele ostule ja teine on 100 eurosele ostule ja üle. Et siis kehtivad erinevad koodid, vastavalt saate 10 eurot alla ja 5 eurot. Ja suuremate tellimuste puhul paki automaati on saatmine tasuta. Nii et vaadake järgi, trodo.ee. Nii, aga kuule nüüd mootor on vaja keerata õiget pidi. Jätsime ta nii pidi sellepärast, et midagi ei saaks ülevalt sisse kukkuda ja lasta nõrku. Siis nüüd tuleb keerata ta õiget pidi ja pinnad õlist puhtaks teha. Need plokiga augu, poldi augu põhjad ilusti puhtaks. Siis saab siia peale panna plokikane tihendi, plokikaas, kinni tõmmata ja siis ta läheb nagu pusle kokku tagasi. Uus ja vana. Alati tuleb võrrelda omavahel neid, kas on õige. Paksus on oluline, bensukal ei ole paksus on oluline, diislil on väga oluline. Tihend tuleb alati õiget pidi panna. Ei ole mõtet panna nagu suvaliselt. Ta tavaliselt ei taha valet pidi minna, aga osatul autodel on võimalik ta valet pidi panna ikkagi. Nii, siin on olemas tifti kohad. L-ringi tihend näete. Vaatad ploki augu, ploki poldid, kõik augud kattuvad. Veesärgi augud ja kõige tähtsam on õlikanali augud. Vaadate, et need on olemas kõik. Siis pole seda vaja enam. Tegelikult see vana metall, sellest saab raha risk. Tuleb ära võtta teisi kasti panna. Siis tuleb vaadata, et siit rasvast pinda ei oleks, kuigi ta on juba lihvis käinud. Siis ikkagi keegi inimese käsi võib seda katsuda. Jääb rasv ja asjad siia peale. Pole hea. Tundub, et on ilus puhas. Ja paber ei ole muidugi hea niisuguste tööde jooksul. Sellepärast näed, sinised ebemekesed jäävad igale poole. Seda oleks hea teha kaltsudega. Saab laulatada nad omavahel kokku. Ma ei näe. Kus on poldi augud? Nüüd läks. Vopsti. Aga mootori moodi välja nägema uuesti. Plokikane poldid. Kui üks polt on? 7. No ikka on olemas. Ega tehas võib ka pulli teha, tuleb sul 7 tükki sealt. Robot on nalja teinud. Kohta on ka jälle kaheti arvamusi, palju seda määret panna ja mitte. Ja ma panen nüüd üldse täitsa teen valesti, ma panen ketimääret siia. Aga seda ikka? Ma arvan, et see on isegi võib-olla parem. Kurat, see liiga tummine risk. Lõppkokkuvõttes peab olema siin määret mitte vähe ja mitte liiga palju. Sellepärast, et kui seda on liiga palju, siis ta jääb põhja ja siis ta võib tekitada seal pahandust. Nii on hea küll. Ja siis oleks need kohad ka vaja ära määrida, kus ta toetub. Kui sa keerad, siis ta ei jää sealt kandma pingesse. See on mõnus siuke. Teed kõik puhtaks ja siis keerad kõik õliga kokku tagasi. See. Mis kilovatt oli? CDAA vist oli mootor. CDAA lihtsalt. Ära seda näita, kuidas ma Boschi püssiga lihtsalt kinni lasen. Tunde järgi, lased käega vastu ja näitan ühe peal või.
sellega on see internetis need meemid, vaata TikTokis, et keered, käib plõks ja siis keerad vabalt ja siis on hea. Ei, siis peab natuke tagasi keerama. Siis jääb pidama. Nii, hakkame klõpsutama. Mina keeran kogu aeg, Martin ei taha keerata. Ma selle endal 370 setil keerasin, siis hakkas lekkima vett pärast. No okei, las ma keeran ise. Ma neid 40 Newtonit ei keera, ma võin seda viimast 90 keerata. Lõhki keerata kõike. Kas seletad ka, miks keskelt väljapoole minnakse? Ei seleta, las inimesed mõtlevad ise ka midagi. Kõik ära peavad rääkima. No, kuidas seda seletada siis? Kuidas tuua üks maailma parem paralleelnäide? Ma tean. Nüüd, see on ka vanamoodne värk, kui teil on triikraud ja võtate laualina, proovige seda väljapoolt sisse hakata triikima ja vaadake, mis juhtub. Kui tekib korts, siis saate põhjuse teada. Linnasid triigitakse ka ikkagi keskelt välja vist või? No ma kunagi räägin. Seda ma palus küsima. Ei no on ju, kui sa hakkad nagu äärest hakkad tulema ja kahelt poolt äärest kokku, siis tekib korts sinna. Kleepsu ei saa ka paigaldada niimoodi, et sa paned kahelt poolt äärest hakkad tulema. Ei saa. Noh, kleepsu paigaldusega võib paralleel äkki tõmmata. Aga meie küll paneme enda neid sirmikleepse küll ühelt poolt äärest teisi. Ehk see on stressi hajutamine. Ütleme, et see on eriti tähtis, kui sul on mingi ridaga uus. See on vaata neljane. See on väike. Plokigaas pole nii pikk. Näed, siin on hästi näha, vaata, ma pingutasin keskelt ära, aga ma sain vaata osasid polti, saan ikka peale pingutada. Et vaata, stress nagu ta tõmbab ennast eraldi pingest. Ehk siis, kui sa ääred kinni tõmbad, võib tekkida mikropaindumine keskel. Ja siis sa surud selle jõuga alla ja siis tekivad mingisugused... Nii, ja sa ütlesid 2x90? 2x90 kraadi, jah. Vaata, ma pean võtme ära kalibreerima. Näe, tuli 90. Nii, hakkame siis keskelt minema peale. 90-ga. No nii, nüüd hakkab meil pink sõitma ka või? No ikka sõidab. No järgmise 90-ga kindlasti sõidab. 90 peab veel parema. No Martin Paatsi viimased, tugevad käed. See viis jah. Jah. Minivõti ka. Nii suur võti oli enne käes, mis juhtus? No vaata, kui ikka polt. Nüüd tuleb 90 kraadi ka peale keerata. On see õige ikka? Ma vaata puruksi keera. No ei julge ju. 90 kraadi see võti ei näita elektrooniliselt, seda võid tavavõtmega keerata. Et newtonmeetrilise võtit, kui sa teda õiget kraadi ei keera, ei ole mõtet. Keerad üle lihtsalt jõuga. Ei no niisama ei ole vedru mõtet kulutada, jah, et sa vedru pingega ju jõud muutub ja siis ta hakkab valetama sul. Nii. No, vaat, nüüd tavavõtmega vaata, et 90, vaata, kui venima hakkab lõpuks ära. Kurat, aitab küll hirmus vaadata. Ei ole, see tundub küll liiga palju. Keerad kinni lihtsalt. Rullnookurid tänapäeva autodel. Vanasti oli see, et on tavaline nii-öelda nookur, mis on solid, et see on siis nüüd kütuse ja mootori lihtsasti käimise pärast tehtud rullnookurid. Siin on nõellaagrid ja siis ta teeb niimoodi, et nukkvill teeb siit pealt, siis ta teeb tšuk-tšuk-tšuk-tšuk. Lihtsam on tegelikult näidata seda mootoris. Ta käib siia, hüdrotõukur käib siia pessa, siis on nookur, mis hakkab klappi lükkama, siin õlisurve ja siit lükatakse seda hästi kiiresti. Nendega on nüüd 2 häda, mis nendega juhtub jälle. Tuleb kontrollida niipidi, et hüdrotõukur ei oleks vedel ja pehme ja teine asi on, tuleb rulli kontrollida, et rulli loksuks. Omal ajal läksid need katki. Ja meid ei tasu sinna kuivalt sisse panna, selle jaoks tuleb see teha. Hüdrotõukuri vann. Tuleb teha need õliga kõik kokku, gulfiõliga, paneme vähe paksemat õli, siis kui me paneme seda kaua mootorit kokku, siis see õli valgu nii kiiresti ära. Nukkvõli tõus surubki selle peale ja siis tal on hea, kui see, et takistus väiksem. Takistus väiksem, jah. Ökovärk jälle, kütusekulu vähem, kui kõik asjad veerevad hästi. Ja me need eelnevalt, kui me mootori lahti võtsime, tegelikult kontrollisime ära kõik need, et siin ei esinenud probleeme niimoodi, et saab need kõik tagasi panna. See on niisugune spetsiaalne määre, mis ei valgu minema siit ja selle nimi ongi assembly loop ehk siis paigaldusmääre. Meenutab vanema vaarikamoosi. Meenutab vaarikamoosi, jah. Ma ei tea, see on juba võib-olla aastaid vana ka, äkki ei olegi enam nii. No, jah, selle õliga ongi see, et kui sa tead, et sa paned selle nädala pärast selle mootori käima, siis ei ole hullu, et see õli nagu nii, ta valgub ära, aga sinna jääb ikkagi see õlikile 2 metalli vahel.
aga võib ju juhtuda niimoodi, et sa paned mootori kokku ja sa paned selle aasta või 2 pärast käima, siis see määre ära ei valgu nii naljalt. Et õli on sellisel puhul vähe kehvem kasutada. Siis tuleb panna nuka võlid peale. Selle mootori on jällegi lihtsaks tehtud see, et märgid on siis paigas põhimõtteliselt, kui need sooned plokikaane ja poldi lahti keeramiseks on paigas. Ehk ta natuke siit liigub edasi-tagasi, on ju, aga siia nuka raam paneb ta pärast tsentrisse, aga meie paneme ka ta ikkagi ilusti tsentrisse praegu. Need ei ole enam täis rauast nukad, on ju? Ei ole, need on, nukid on siia peale pressitud. Ehk ta on toru õõts, ta on seest tühi tegelikult. Ja tihti peale, kui klapid pähe läivad, siis võib nuka need tõusud ka ära lükata. Ja seda nii naljalt silmaga enam ei kontrolli. Et kui on klapp pähe käinud, siis on lihtsam osta juba uued lukkuvillid ka kindlalt. Muidu sa paned mootori kokku, üritad seda ringi hakata ajama ja siis selgub jällegi, et midagi on valesti, need on paigast ära, klapid lähevad, valvid lähevad kokku, mis ei ole okei. Nüüd see tuleb kõige põnevam osa, siin ei ole paku raame, on ju, vaid see on klapiga amerikaan, nukaraam ühtlasi ka, ühes tükis kõik. Ökovärk. No ma ei tea, ökovärk, ma ei tea, mis värk see on, aga mehaanikutele nagu mulle küll ei meeldi, see on nagu kehva värk. Nukapakud on ikka head asjad. Nukapakk on nagu parem, aga see teeb mootori solidivaks. Tugevamaks. Ja siia käib vahele spetsiaalne määre nüüd Volkswagenilt, vaatame, kas meil on seda. Aga mis see spetsiaalne tähendab siis? Spetsiaalne on see, et ta on, mul on siin olemas üks, aga need on erinevaid tüüpe, ma olen kuskil kasutanud seda. See on nagu siuke, et ta on, esiteks need on erinevaid värve, valget, rohelist, mingit pruuni ja ta on siuke, et kui sa jätad ta niimoodi laua peale, siis põhimõtteliselt ta ei kuivagi kunagi ära. Ta kuivab sellisel juhul ära, kui ta õhku ei saa. Ehk siis need kontaktpindluse siia paned ja kui ta õhku ei saa, siis ta kuivab ära ja põhimõtteliselt see välimine serv, mis siit välja pressitakse, ta ei kuivagi kunagi ära. Ma ei tea, miks ta nüüd parem on. No. Kui tehas on ette näinud, no, eks nad mõtlevad igasuguseid vigureid välja. Paneme siis nagu ette nähtud on. No. Kus on mootori surnud koht? Näed, surnud koht on seal. Kui liigutad kolb üles alla, see on see, et kolb on nüüd täitsa üleval. Nüüd ta keerad, natuke aega on üleval ja siis ta hakkab alla tagasi minema. Näed, keegi ei saa nendest kelladest kunagi aru vaata, nüüd sa saad selle 0 koha endale ära märkida. Sa saad pärast vaadata, kontrollida seda. Vähemalt see 1000 ikka taga, teeks nagu race engine'it juba. No nii, 0. Pärast saab üle kontrollida või tegelikult nüüd on lihtsam, kui sa tead 0 puhta. On markeriga lihtsam ära märkida siit hammas, siit alt näiteks. Et siis sa ei pea pärast teda taga ajama. Me teame, et see on siin 0. No näete, B-osal ja B-osal on ka vahe sees tavaliselt. Et see on tüüpiline viga, et see tald läheb alati katki, seda puus panna. Ma tellisin ühe talla eraldi komplektina ja üks oli keti komplektiga kaasas. Kett on nüüd peale pandud. Ja nüüd ma võrdlen seda talla, ma ei saanud ühte külge, ma ütlesin, mis värk on. Miks ta ei lähe? Ja nüüd ma vaatan, tald on praak. Ehk ta peab olema, vaata, kui seda läheb keti auku, peab minema nii kaugele, siis siin läheb ta nii kaugele, poole peale. Ehk see on valamisviga, mingi praak on. Ma ei saanud seda keti komplektiga olevalt võtiti sealt külge. Ja see, mis me eraldi tellisin, on teise tooti oma ja siin on tegelikult originaalkirjad peal, see on originaal, aga pakendaja oli siis, palun väga, originaaltoode selles karbis. Seda juhtub tihti Febi asjadega juhtub seda veel, ina asjadega juhtub ka seda. Ja ometigi siin ongi, ma näed, ongi ina oma ja on praak. Täitsa uskumatu. Üle pika aja jälle midagi huvitavat. Panime uued ketitallad siis, uus keti pinguti ja ketimärgid panime paika, keerasime ringi, et siin on tegelikult keti ratta peal on sälk, see käib sellega kokku, siin on üks sälk näha hästi, see käib sellega kokku ja all on tegelikult ka mitu sälku, üks on välimise keti jaoks ja siin on tegelikult teise keti jaoks sälk, need peavad kõik kokku minema. Ja küsite, mis need 2 sälku on? Vastan, ei tea. Vahepeal nad panevad mehaanikute eksitamiseks mingid lisamärke, ma ei tea, mis see tähendab.
kuidas kontrollida tehase manuaali järgi, kas kett on paigas, kui sa ei usalda äkki aftermarket tootja neid linke. Siis näete, me tegime selle täpi sinna alla, see peab olema üleval surnud seisusmootor ja siis tehas ütleb, et sa pead võtma selle nihiku, mõõtma siit ketilülist, näete, siin on see koht, sälk selle ketilüli pealt, peate mõõtma ära ja te saate tulemuseks numbri 61. See tohib olla 61 ja 64 vahel, kus ma vist mäletan nüüd siit lugedes. Nii, ja siis sa mõõdad niipidi ära, et sellest sälgust mõõdad siia ära ja see peab olema 124 kuni 126. On 124. Ja kui selle nüüd 2 numbri vahe arvutuslikult on rohkem kui 6 millimeetrit, on kett valesti ja see tuleb uuesti paigaldada. Aitäh teile tehas. Päris hull ju. Miks nagu vahepeal ma ei tahagi asjadest aru saada, miks nii keeruliseks tehakse, aga ma tean ometigi. Sellepärast, et meiesugused õlinäpud seda garaažis ise ei teeks, et kõik autod viiakse esindusse ja tehakse seal korda. Aga ma tahan ise remontida. No, miks ma ei või? No, võib küll, aga tihti peale teadmistest jääb puudu ja manuaale ei ole. Nii, ma ei tea, kas raskem osa läbi või? Ja räägin veel ühe põneva loo siia. Kõigil, kellel on nüüd manuaal käigukastiga autod, tehke kõrvad suureks nagu elevandil. Ärge kunagi jätke kallaku peale manuaalkäigukastiga autot niimoodi seisma, et te pargite ära kuhugi, panete auto välja ja siis jätate käigu sisse ja siis auto veereb tagasi. Tegelikult oleks võinud ennem demonstreerida, mis siis juhtub, kui see pinguti. Kui see pinguti nüüd on väsinud ja kett on veninud, kui te teete selle vea, siis automootor läheb tagasi ja nagu näete, pinguti tahab ka tagasi sisse minna. Ja kui teil kett on kulunud ja millegi pärast ei ole see nii-öelda stopperrõngas edasi liikunud, siis on see, et kett läheb täitsa lõdvaks. Ja kui te esimese käivituse teete, siis on see pinguti kõik tühi ja siis te käivitate, mootor tahab niipidi ringi minna ja viskab siit ketti üle luka pealt. On mitu autot käinud ja näinud seda, et ma ei tea, hommikul parkisin maja ette auto ja võtsin järgmine hommik pani käia koll ja kõik, eile õhtul töötas. Ja siis küsitakse, et on teil maja ees mingi kallak asjad ka või? On. No, kuidas te auto seisma jätsite? Tegelikult selle jaoks ongi käsipidur. Te pargite auto ära, auto köötab, vajutate pidurid peal, vajutate käsipiduri nuppu või tõmbate või mis teil seal on. Siis võtate jalapidurit ära, jätate auto seisma. Nii on tegelikult ette nähtud. Siis võid käigus ilma panna igaks juhuks veel. Äkki käsipidur annab alla. Et siis ei jää mootor pingesse ja ei teki mingisuguseid pahasid anomaaliaid. Top tip from Karel. Ketikaanega veel selline huvitav lugu rääkida. Kui kett ära kulub lõpuks, vaat mis teeb. Hakkab siia ühte tehnoloogilise tüki külge vastu käima, hakkab kolistama. See on mingi õli äravool on siit tehtud. Niimoodi, et õli voolaks äkki keti peale või alumise ratta peale või. Ja kuhu see vool on tehtud? Midagi on tehtud, jah. Ja siis ta eritab metalli ja teeb kilakolla. Silikonator. Nii, MB kvaliteedi silikoni. Midagi teistmoodi ei ole nagu VQ mootoriga. Uued mootorid on kõik silikoni peal üles ehitatud. Ma ei teagi, kas see on hea või halb. Saate kommenteerida. Kes teab? Su käsi väriseb nüüd või? Jah, kui see film hakkas värisema ka. Asjad sujuvad hea kiirusega, näed, ketikaaned on peal, rattad on küljes, vaanuse juhtimine sai külge. Siin on üks asi, vaata klapp, mis keerab vaanost. Me oleme rääkinud, kuidas see VQ-del töötab. Sellel autol juhib seda vaanost see. Siin on samamoodi magnetklapp, näed, ja seda elektriga lühitakse edasi-tagasi. Ja siin on üks see sälk ja sealt jookseb siis õlisurve. Nii, nüüd on küsimus, kumma pidi see käis. Loogika ütleb nii pidi. Aga ma arvan, et see mootor läheb nii raskeks meil juba. Võtame ta pukist ära, me ei jõua muidu teda liigutada sinna, meil on ta kasti otsa vaja saada. Niimoodi, et ma jätan selle siia, paneme poldid pärast. Nüüd pukist kätte saada ja paigaldada vända taga simmer, mis on ka tal hästi huvitav, ma näitan seda vana. Et see käib silikoniga plekist lükka tükk, seda simmerit siin eraldi vahetada ei saa. Need on niisugune papist, et ta ei ole traditsiooniline, mis on siis vedruga, mis vedru hoiab seda ümber selle, vaid ta on niisugune flimsi värk. Ja nendega on see asi,
et need tulevad siit, mädanevad siis selle küljest lahti või hakkavad lekkima ja kui see lekkima hakkab, see automootor hakkab tegema hingeldama, jälle pahandus. Iga kord, kui sihukest tööd teha, tuleks see ära vahetada. Nii et vana metall jälle. Kuuma vaja autoremonti koos ainult detailide paigaldusest, vaid jebimisest. Siin ta lähebki põhiaeg. Ilusad tikkpoldid on sul siin. No, väga ilusad. Noh, keer lahti. Liigub. Tuleb või? Tuleb. Kuuled, kus nutab, aga tuleb. Kõige raskem osa sai läbi, loodetavasti, nende tikkude kätte saamine. Ja nüüd tuleb keerata uued positsi sisse lihtsalt. Karl tegi keerme taastusremmi, tegi pulgaga üle kõik. Meid keerame näpuga sisse, järgmine omanik saab siis oma välja keerata kui näpuga. Ja hakkame siin kontrat tegema. Oh, kuad kui hea. Ära sa räägi. Turbo ise näeb täitsa kuiv hea välja, tiivikut vaatasin ka siit poolt, et nagu oleks ju tegelikult vaata turbost või välja laske poole pealt ning tükid tulnud, aga turbo ise tundub täitsa korras, ei ole tal häda midagi. Ja olen siin mootori kallal veel natuke tegutsenud, mõned torud ja asjad. Ja nüüd tahakski teile näidata ja tutvustada ühte huvitavat atribuuti. Enne paigaldasime nukkvõlli, nägite, näe, nukkvõlli pealt tuleb välja siuke kandiline olevus. Huvitav on ju. Ja selle kandivulse olevuse pealt tegelikult töötab FSI kõrgsurvepump niimoodi, et see käib siia otsa. Siit saadakse nukkvõlli pealt käitus. Siin on siuke vaata asi, mis hakkab ringi käima. Ehk see on ka vaakumpump. Siit toodetakse vaakumit, siis auto saab vaakumisüsteemi pidurivõimendisse. Nii, ja siis ongi semmoodi, et siin käib tihend vahel, siin on õlikanal, siia käib õlitus sisse veel kõik. Et siit korpuse seest, see käib ka ühes asendis, käib siuke suurem rull sisse, mis lükatakse. Ja see saab oma käituse siit selle nuka pealt. Niimoodi, et see käib ringi, siin ponk, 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 siis tekitatakse suured jonk, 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 jonk. Nii et väga huvitavad süsteemid, niimoodi, et katsume ta ikkagi siin otsa saada. Tiku paigaldusabinõu. Kuidas sa saad tiku paika, kui siin sees pole üldse mingit keeret? Paneme mutri ja mutri, siis kontra kinni, siis keerad põhja ja siis võtad ära. Tööstuslik viis on olemas, leiutatud. Keerad ühe mutri siia sisse, jätku mutri sisse niimoodi, et ta on poole peal. Näed, siis paned siia trelli otsa, lased selle põhja. Siis lähed objekti juurde, kuhu see on vaja paigaldada. Meil on vaja see sinna paigaldada. Ja siis lasete sinna. Lõps kinni. Läks. Aga nüüd saite vähemalt ideest aru. Nii, turbo on ka enam paigas, nüüd on vaja mutrit panna. Piu, piu, piu. Ja see on vesijahutusega turbo, siit käib jahutusvedelik läsi nii-öelda. Ja õli peale poole kinni panna. Vot. Ja siis me oleme tänaseks omadega mäel.